amigos de Distrito Max, bienvenidos a un nuevo unboxing y esta semana les traemos estas bonitas espadas réplica 1 a 1 de nuestro amigo Usui Tenge. Recuerden, para ver más unboxing tienen que darle like a este video, compartirlo y seguirnos en todas nuestras redes sociales. Listo amigos, las tenemos fuera, estas bonitas espadas. Estas son las espadas del pilar del sonido. Son unas espadas dobles, referente a que pues el pilar del sonido es un ninja retirado. Era un ninja retirado hasta que regresó con los pilares. Y aún así, sin un brazo, sigue siendo uno de los pilares más fuertes. Tiene la capacidad de mantener las dos espadas en combate. Trae un pequeño instructivo para poderle poner las pilas. Esta trae efectos de espadas y este es su voz de Usui. Dice varias frases y también trae efectos de las espadas. Son hechas de plástico, la verdad es que están muy ligeritas, al tacto están muy ligeritas. Y pues como saben, son una réplica 1 a 1 de las espadas que tenía Usui. ¿Vale? Entonces pues pueden estar un rato contemplándolas, viéndolas, jugando también. Solamente ocupan 4 pilas AAA de las pequeñitas para creerte un ratito Usui. Este unboxing ha terminado amigos. Las puedes encontrar en nuestro portal de Distrito Max, están en entrega inmediata, pero corre porque se acaban. Recuerden seguirnos en todas nuestras redes sociales, Facebook, Twitter no tenemos, Facebook, Twitch, Instagram y también TikTok. ¿Vale? Recuerden que los viernes son de live, en punto de las 2 de la tarde. También se pueden llevar algunos de los premios que tenemos para ustedes en las rifas, en las dinámicas que hacen mis compañeros. Yo soy Leo y nos vemos en el siguiente unboxing.